di dalam anak bantu anak garing melangi di dalam anak bantu matilah di lamun Tuhan lamun tanah matilah di lamun busana lamun ngana tuane kita kaji sejarah lalamoy disusun laki ini menjadilah kabai pulang-pulang larang rantau la pulang labana di balik Tuhan aratan salay basuo malarotan sago suabana labapisa jadusana lamulambe katakana yu tuanai Mulanya jari kadi kambang jatuh badari si bunga lalang ngado mulonya kabak kadi karang pokok asanya tantu ado detuan ini
indak guna do dipatah kacang diambil dikabik-kabik diambil sado nambah bunga indak paralu dirantang panjang biar to pun tanak nyusin to sabui kato savana Tuhan hari pagi urang babi dua disonsong badai alun memaca dialuan oh seria bicarito masuk to bilang curito gadi basane anak orang kampung ketinggian tuanai Kita etong melanyo gadi besane Bapa indak mandi lamati Mak gaik lamati pulo Tinggal di dalam rumah gadang Awak seorang kini tinggal di rumah Bakit siap boleh kabayo Tak tumbuh di badan seorang mamak lain di rantau pulau Mama lainnya di rantau pulau Tapi deinyo orang ngadi Indak jale mamaknya aduh Sebab tak kalau dahulunya Mamak merantau sudah lama Balun lainnya kaduya Nama mak pai merantau Mau ni kampung melanyo narami Namanya koto katenggian Tumpak kapado gadi basane Semenjak kini mandi tak ado Sajak lah mati mak gaenya Entong mana angin Lah siang jo malam memairi Sedangkan inyo melalui nagadi tadi meratuk siang jo malam bunyi ratuk berjadi-jadi Adang makannya adang indak bak itu inyo dimanangi bakit siapa demang kamang aduh dekan duangi Oh hari nan sadang tangari sedang pemuntak bayang-bayang Jo siapa nang gadile kababiri barering
ditanggung onde kandung ramu-ramu tabang melayang inggo dirantiang patah tigo di mana letaknya suratan malang mahkota jadi demang bantu iko dekan dua sadang keninya melatu kini ruponya nan gadi basanai dalam panganainya seorang kok bakubu biala di rumahku mati badan ko tak lo namu kok nyampang awak bunuh diri takwi lo badan kabadoso oma Abiari malah sesudah itu abiari babilang hari abiari babilang pakan abi pakan babilang bulan abi bulan baganti tahun salamu mak gae nalamati awak menangis siang malam matola bangka dek menangi urang tak ado nama nolong ogadi dek tiok siang melantong menangi kok malam jangan disabui lai adolah pado satu hari agaklah orang tu mana lalu linte banyak sodagar jauh hampir menggale belok kana monyo ado badu sodagar kain agak wakal tu melanyo sama so itu kalau sodagar toke kain baju juang bungkusannya nang gadang majalan maleriang buki masuk rimbonya keluar rimbo dari nagari ke nagari agak diurang nambah dua lah 3 kalinya pulang balik dari kampung Koto Katenggian sampai ke nagari Langang Suni letaknya ditampik Katenggian di sinan tampak dinyo malah urang nan maju lai tahu di urang elo ado pado suatu hari tampak dinyo sadang menunggu urang di halaman inyo lah niat lalamu juo kanak bertanyo tanyo kini anak siapa nama nangio dia sadangkan de urang panggale tadi baranti ladaki rang manumbu sadang ke rumah rang manumbu ndak bara jauh di rumah nanggadi batanyo kepado nama numbu uete urang nama numbu kami batanyo pado ete bari lurui badan batanyo bari bana ambo barundiang nak kami tanyo kini kabake ete la 2 sampai 3 kali tiok na lalu tadangayu tadanga ratu dengan tangi itu isinya nang kami tanyo
anak siapa nama nangi ete bakatolah orang menumbuk tadi onde nak kandung nambah dua orang muda nanelo hati duduklah dulu di palanta lapekan litak de nak kandung boleh tik beko bacarito jadilah duduk orang nambah dua satu duduk air talata kondak bana ke kopi mani air terdingin tasadio la minum minyo tuma pareman nambah dua barunya curaikan diete nama numbuat tumpak dinyo nama nangi nama rato yang siang jo malam kan itu nanupi gadi basane bapak indak bamande mati mande ado karano tumpak di mak gaeknyo baru mati awak tinggal seorang diri di atas rumah menangis siang jo malam mama lai di rantau pulau nak kandung bakato di sini rampang gali siapa nama pajatu dan siapa nama mamanya jangan dibuyung sabananya mandinya badu dulu badu sana nantuo Sultan Sabirullah itulah kini nama mainyo adik di Sultan Sabirullah banamu putih ambun sani itu nama ande gadi basane tadanga kecek cuy itu nama rato tu banamu gadi basane kamanakan Sultan Sabirullah tasabui cuy itu diete ramanu takana dirang pangale ote dangakan bana kalau nan Sultan Sabirullah banamonyo Sultan Sabirullah galanyo te sutarajo ange jadi rajo di kampung kami ete mandangala kato nanco itu kalau ba itu dinakan duang bapasan ete karang mudo sabalun pasan nang sampaikan banyak-banyak ete batarimo kasih sampaikan kabake mama nang gadi nambah namo Sultan Sabirullah nambah gala Sultan Rajoange ko iyo rajo di nagari buyung tolong kaban bake inyo kamanakanyo latinggaso orang ngonai mandang kato macam itu lasanang hatinya pareman nambadu terima kasih te air yang kami minum kami sampaikan pesan itu
Mandanga kato mula macam itu lesanang orang nama numbuk terima kasih nak banyak-banyak rilaan tuma kato nanta dorong na rilakan yo kato nanta dorong ba itu bana kece inyo lasanang rasonyo hati bapisa lainyo orang manunggu iyo jo inyo saudagar tu babalik pulang kaduonyo nyo tuju la kampung Melayu halaman nyo tuju koto Katenggian di kaki si gunung ledang di sinan tampiknya kini bajalan ninyo badu nang bajalan ninyo badu nyo ayuna letang samo laju di ayuna langkah samo jarang kain jauh panjang sambilan laput tajelonyo di barando dari jauh lambe di jalan jauh basarang ladake juga dake katibo lah masuk itu tapi secapek-capek bajalan sapandai-pandai lah kamalangka dikatakan negari itu jauh indah jauh tapi bahasa jo caro bajalan tatap malam nan di jalan nambah malam mulainya di jalan ba itu pareman nambah dua barisuk pagi mangkok sampai buek di hari samalam tu bacarito lainnya nambah dua sambil-sambilnya mananti lalu nyo pikiran nasib nang gadi nasi upiak gadi basanai patui mananginyo siang malam bapa indak mandela mati nama gaik lah mati puluh mama lai di rantau orang mama lai malah dirantau orang ba itu bana melakini tapi samantang kok ba itu naninyo hari samalam tu kita baniat elok bana kok nyampang selamat perjalanan kok sampailah awak kini kanagari dahulu karajo tu dikarajokan mama nagadi kita cari kita sampaikan pada rajo kita sampaikan malah pada rajo itulah kata sabananya tumpak pareman nambah dua pagi-pagi lah mulai jalan dituju kampung lanyo narami di
Mula jauh kini rimbonan tinggal tampak tando rumah rajo, tandonyo kadake rumah rajo. Pudiang gene babencai li, pudiang talu babencai mudi, bago katenggi dipugali. Onak samo tinggi jonan sanjay si sanjay anak rangku tampaknya kini babaju balang-balang. Otagajay kado nasi tasu tagana kana dinanilang na Takana-kana maladina nilang ba itu bana nasibinya. Rupanya kini nambah dua langsung menuju rumah rajo. Mangkok kadape rajo kabatamu du balang dulu ditamui. Satu tibo dake du balang meminta ampun ke du balang. Ampun baribu kali ampun. Ampun di bawah tapak kaki di atas selo kabasaran. Kato riang, kato talompe, kato takwi, kato ndak sampai nambana kato du balangai kami sabui kini. Kato nabana malah kami sabui dan kini kami bertanya bake du balang lai di rumah rajo kita nambah namo Sultan Sabirullah bagala Sultan Rajo Angin. Olai di rumah malah rajo kini menjawab sinan si du balang ko itu ramudo tanyo rajo nan sadang ado bana kini. Ko iyo rajo malah sadang ado meminta kami ke du balang. Ampunlah kami du balang, tolonglah kami sekali ko patamukan kami jo rajo. Ado nan paralu nan kadi sampaikan ba itu bana keceinyo. Dek du balang lai malai lo hati. Baru barangkit lah si du balang. Langsung tuju rumah gadang. Naik inyo lah ka ustano. Ustano rajo kan namonyo. Rajo nan sadang duduk bana. Dari jauh lah mangkik tangan meminta ampun dake rajo. Ampun baribu kali ampun. Ampun di bawah tapak kaki di atas selo kabasaran. Kini kami nyampen kato kabaki rajo sabananya. Wadulah orang rajo baru tibo baduo pajatu samo gadang. Itulah orang kabatamu dengan rajo. Adonan penti yang kanyo sabui rajo. Ba itu bana malah katanya kini dangakan bana malah diang kini du balang. Ko iyo ado orang nangka datang nangka mangecek jo badan ambo nang pentiang kato kanyo sabui. Suruh datang lainnya kini-kini. Kato sampai du balang turun. Maega du balang turun rumah. Dak tanggung sanang du balang. Dapet sambutan elok bana. Latibo kini ditampek jago. Nyokaban kapare mantu.
Tanyo kabahan mula kapareman keceknyo sidu balang dang adiang le sabananyo ladapi izin dari rajo barangki lang naik kate rumah tuju la rumah kini-kini. Kalau lalai melang naik rumah muki rajo kabajalan pulau maalun lah diang kini rajo banyak sajo urusan inyo indah inya iko ado bermacam-macam urusannya. Capek lah naik angkat di rumah tersasak pareman nambah dua satu tiba di hati rumah codu balang mengecek tadi meminta ampun lah dulu maalun lah sultan rajo angin. Nambah namo Sultan Sabirullah liu orang bagak nan di sinan salamu liu jadi rajo sari nang kare tak nyo takir sari na lunak tak nyo sudutan garundam garagaji dipaik matonyo kabage liang tan sapi jo tan guntiang pondak baik itu kare liu ndak mungkin dapet. Oh jadi rajo naik satu tiba mula lama minta salam lesamo duduknya na jo kurisi lesamo duduknya jo rajo tadi talata air di babunya bakato di sinan orang panggale ampunlah kami pada rajo kini kami menyabutkan niat kami. Danga di rajo sabananya nang kami menggali belok jauh sampai ke kampung Langang Suni rajo. Nande acuk kami malah pulang balik paling indahnya 2 kali dalam sebulan. Tiok na lalu kami ditampik tu hari nan siang tiok lalu tangi tadanga di hati rumah. Gadang lamu rajo menangi mulai yo anak jadi menangi di hati rumah menangi siang yo malam bunyi ratok jadi bunyi besi yang rangwi abu baik itu bananya orang tu kini rupanya waktu hari kepatang kami lalu di kabar balik datang di hati kami sampai bertanya kau orang sinan rajoi. Satu tadanga melamode itu balun sampai cerita buyang hampir tertakut di badan ambo nama itu malah keceinya. Ko indah adik kandung ambo konda anak daripada itu. Sinan menjauh orang muda orang panggale tadi. Kok ba itu yo barasi bana komarajo.
Inyo kini lah kami tanya orang badakatan. Kami sadang bercerita bana di alaman. Tadanga tangi bagi kami. Isi tanginya melari yang kue dangakan bana. Isi tanginya orang nangadi. Bapa indak mandela mati. Mak gaib lah mati pulo. Mama lai dirantau. Orang mama kalau menurut cerita malaurang nama numbuh kami tanya bana sejak biasanya dan menangis yang jo malam tu ado lepas jatuh ke manakah rajo. Banamu melagadi besane anak di putih ambun sani. Ba itu keceknya cerita orang manumbu. Baru bakato rajo mela elo-elo onak kanduang dangakan bana. Bilo babali ang dari sinan. Boleh jale di mama kini. Kok kasamo-samo awak pai mandang akato dari rajo. Ampunlah kami dek rajo kini. Kalau na badan diri kami sekali sabulan mangkok pai rajo Tadangalah kato nanco itu tapi dangakanlah dirajo menurut cerita orang badakatan sama anjak gaiknya mati. Adang makannya adang indak ba itu para saya ni nyokok lalai ju rajo manjang apui alamat badan tak batas. Rajo kato sampai malasangan tu itu bakato orang pangale para misi rajo kami pai tarimo lapasan nambai itu bakato di sinan mula sultan sabirullah onde nak kanduang nambah duo makan jo minum mengkok pai na makan jo minum mang dolu na mangkok pai buyang jo ambo la babu di bai ba itu keceknya rajo tadi dek kawan nambah duo tadi dek rajo nama nurut tunggu tapaso kini kadi nanti nasi talata nama sakkan alaju taidang nasi di hadapan makan basamu badaninya batarimo kasihnya banyak-banyak iyo usaha buyong macam iko sampai baturi badan ambo ba itu bana kecek liyo
Nanambo rajo itu pulo berterima kasih pada rajo, tapi kok dapat pinta kami rajo jangan balalai-lalai mendapati tanah atas sirai. Mendapati mula rumah batu tui, itu keceknya kini satu tersabui macam itu. O buyang nanelo hati kini juo ambo barangke. Dek tadanga kamanakan semacam itu. Tapi pangana di mamaknya kurang tak salah tanianyo laki pakaian mamak kandung laki pakaian angkat tanyo ma'alun liau jadi rajo. Laki mula baju angkatan laki Sarawak panjang panjui laki baju naguntiang kaliang tatel yang salu di kapalo pasisi kari sabila diambil mula tungkik nan sabuang. Awak kapai mula kabajalan tatel yang salu koto gadang bakato sinanyo kabininyo dia kandung putih ambun suri kini cuy kola sabananya. Adik tinggallah di rumah gadang ambo pai ke korong kampung menjapui kamanakan ambo di samping itu nyodik kandung kok balik Sultan Aliaman katokan ambo. Oh kanaga itulah kato kabininya nan banamu Sultan Aliaman itu nanana mama tadi. O sadang de inyo Sultan Aliamat saja inyo kini lah gadang sari bana ali di rumah. Di mano galanggang kini narami nanali tampak di sinan di mano orang kabajudi nanali latibo pulo. So itulah anak mala mama inyo baka batulan hari tu inyo tak di rumah. Itulah pasan kamande Ali Ahmad kok nyampang pulang Ali Ahmad sapaningga ambo kanagari. Oh, tolong kaban kali amat nanti dahulu ambo pulang ba itu bana kecek rajo kato sampai rajo lah turun dia. Salari mula salamuiko kemana saja rajo berjalan tetap diri yang mula di Dubalang tapi nan sekali kini rajo bana nan ndak boleh di rajo Dubalang pai sebab nyoba mula kok ba itu rajo kapulang jo hati ibu ba macam-macam nantakana tabayang na lamu-lamu taraso salah badan kini taraso salah badan diri.
Basuh mula bakece urang alapi tulo tangah ladang diambil di kabik-kabik di sinan kayu capang luo. Oh ala laki ni rajo awak dirantau urang lama uni gadung batingke tapi nang kampung yona ala sayo ini. Babelok mula jalan di kapau bulie tari ke Tanjung Kandi. Saelok-eloknya awak dirantau lebih beruntung jo tinggal di nagari itu dalam panganannya. Kalau lai awak di kampung kok lai kini di nagari balun terjadi gaanan coy itu antalun mati ya di ambo anta hidup jo mande ambo. Oh tapi ndak dapetnya menyasalai laba bunyi musik si Ulando orang Padang kama elorante. Mandikan duangnya dulu membuat karajo anak kini nama rasai ba itu dalam panganannya berjalan hari lagak galo. Hari lagalo mulanya pandangi berjalan bayi ibu berjalan talita nan talita talete cando kacang menjalang junjung nan talita taile yo bantu alang menjalang gunung nan didaki bukit kini tibo diturun yo bantu lura tibo di lereng yo panakian di sinan nati mangko ibu tabayang-bayang rananolu. Tabayang rasanya nalamu-lamu ba itu kini di Sultan mula rajo ange awak ala la rajo di kampung orang tapi nagari macam itu. Hari semalam malam itu ba malam minyo di jalan basanda di bani kayu. Tampe pamalam yo urang di jalan di sinan kini menanti hari siang bajalan pulonyo tuju kampung Langang Suni. Tujuh lah kampung malah Langang Suni ba itu nasib badaninyo tapi samantang kok ba itu nan kini kalau na badarajo lah tampak nagari basolangang. Oka dalam jatuh ai mato koda ulula nang kadisabut sama soawa di nagari indak coy ko dona nagari ko kini. Batu ndak bisa malah dipatali dikarik kadi baladu kamano ju awak le kamanya salina salah jale awak ju coy itu kecek badaninya. Oh lambe di lamu di bajalan dek litak balambe lambe dek untung tekak diala tampaklah rumah yo mae mandekan ruang kini.
Tampaklah rumah malam mandi kandung di sini nanti mangko ibu. Tak kalau awak dulu kabarangke rumah dicali rancak bana. Tak ada serancak rumah awak tapi kini kalau dipandang. Oh gadang lahi rumah laburu Ba'alo indak kaburu dipandangi. Laman lapanu dirumpi dalam. Alaman larimbo dipandangi. Oh tuturan dipanje pinti-pinti. Rumah lah dipanje akabulu. Itu rumah dipandangi. Badarai jatuh. Ayah matonya naik. Tak bayang-bayang mandikan dua kini. Teraso badosonyo kandekan duang melawan ambo dulu kandekan duang badoso bana badan ambo kini cuiko nanta jadi yo mande ampuni ambo. Karena tak dorong mandi badan ambo. Tak sangko ambo dongai kacoiko. Kini cokini lah nasib ambo mai. Untuanglah ada orang namanya bui. Kondak lah mati kamanakan ambo ya mak. Kok nyampang ambo sakit tu. Kamano badan. Oh kamai baunya mai. Itu bana sabirullah kini. Kurang dah ada mula seorang jual langsung lainnya tu maka janjang satu tiba di janjang rumah. Tadanga tangi dari jauh tadanga tangi mula taisa-isa lagak sayu-sayu suaranya. Oh di malu suara lendak kasai dan tiok siangnya di manangi tiok malam gadi di marato mama dan balun. Oh takana pulang domai entah di mana mama kini ma mangko ndak ado domai nampak pulang kini. Maimbau di sinan malah raja wangi. Maimbau saja dari janjang nak kandung malah gadi besane. Iko mama ko manam pulang singko ala pintu nang gadi. Rupanya naninya malah gadi besane. Bertambah tadanga urang maimbau. Bertambah jadinya menangi mamanya juga. Onanyo bau ya mai. Oh namano bana oh maika. Oh kampung bau ni oh mama
Mangko indah otak ragak pulang saelok-elok mak dirangan tau namun kampung odi karena juan tak kok ingin dak mama ini duit tapi kok lai ado jual patik kampung mama. Oh mama lingi la oh mama masih nangiona monyo ikan menyembah bunguya dimuang aro kamano ambo mak kabapasan badan cuy kodek sansa harun de mama iyo mama oh nanda dawan oh ndado dulang oh mama batuang indah otak tabang langai kok tatawan mama di rantau orang tentu yo indahnya mak oh kapulang langai la oh mama magadang oa dolimpang ape diambil umurang sanjo sanganjo onde mama opu lang lalake kamanakan mang ngama macam konde mama onde ma tadanga tangi dari jauh tadanga di mama sadang di janjang hati bertambah paneju hati bertambah birang ju de indah jo pintunya bukaan tapi lasiro ramaramannya dongkak pintu bana di mamanya di
Bunyo dongkak pintu di mamaknya, sajak liu tagak di barandu. Suara lai kata danga, tapi naninyo orang nanggadi. Antan dak mamak do kece inyo, mangkonyo ragu kamanuri. Tapaso pintu liu dongkak, tarampa pintu gadang rumah. Satu tak buka malah pintu rumah. Luka jadi mamak malah kamanakan. Langsung ke biliknya na dalamnya. Dapati nanggadi sedang menangis. Sedang menangi bana kemanakan tampak di mamak masa itu. Onde nak kandung gadi basane, iyalah salah mamak naik. Kok kaki kini disabitkan kadiapuan mamak ko ndak kabangi. Hoyo ndak nanggadi nyonan salah tapi ndak bisa mamak bacarito tapaso kini. Oh awak tanggung nyonai coiko bagian bagi kita nai. Iyo orang nae mamuke kawan salah karena iyo kini basi-basi. Indah ado kamangupe dole pie pado ala nan sabananyo kini laiko nan tajadi. Bakato sinan gadi basanai basanang hati mama di kampung orang dak tercali ambo dokan nagari la cuiko jini parasayan mama dak tahu di nasib ambo samanja mak gae mati ma adang makan apo adang indah makan dak ado kadi cubo tumana badan diri ambo. Kota kana-kana bagian ambo kamano badal mak kabayo bayo dulu jo mak gae kiro mak gae ulah mati pulonyo mama kamano la badan kamangadu mae. Bagi siapa le kabayo ba itu kato badaninyo kini cuy kola di nanggadi kini tinggal bana rumah nangko tinggal rumah nanggadangko. Opai jo mama laga di basanai pai le kini ke kampung orang samo marantau nae badan kita. Biarlah tinggal jo mintu, biarlah tinggal upiak jo mama, tinggal bana rumah gadang kita ke koto. Oh katenggian nae. Tadangainya melama de itu sedangkan inyo lerang nangadi tersabui inyo kadibao dibao mama ke kampung padusinya maratuk kini balik nangadi tabayang-bayang mandekan buang nampak mak gae due oh mama
batang mingkudu melari tangan ladang ditabe baru dilangisi. Kok sajak dahulu lah mamak dan pulang antar doju. Oh mak gaik laki ni oh mama dipandang lawi naik lawi juo dipandang gunung balalayan janganlah disabui piek sabui juo hati mama juo nyonai basing guangan no gadi mendanga kato melanan coy itu kini ledanga di mamak kandung ke kampung orang male mamak membawa ambo. Tantulah katinggal rumah nanggadang lah kahabi rumah ditinggalan aratolah bak kece urang. Sadang leado juo mama ambo di rumah lai batu gua pamamuangan lai ko ado ambo nama unian indak jo bisa do mama kita mangatokan tambah-tambah kok lapai jauh lakatande pusako banyak oh mama lakatande mola pusako banyak ba itu keceknya tumarang nanggadi dangaken bana di nanggadi soal pusako nan disabui kalau nyokini badan awak biarlah tinggal pusako tu tanah babalik ke asalnya dahulu awak ndak joado kini nak pulang ke nampunya indak paralu kita bilang awak barangke kini jo gadi coy itu malah kecek mamaknya mendanga kato dari mamak tapaso malah kamanakan kamanuri kok itu nang kecek mamak ambo turi kini mamak salangka indak lo kambotan bana sabok nyoba aku ba itu na mamak mamarentan kamanakan saparenta mamak lajale mama seorang harapan ambu mama lajale mama ambu kaganti ayah jondekan dua mama mandangala kato nambah itulah baru sanang hati mamaknya bakato sinan gadi basani oh mama dangakan bana
Ko iyo awak kabarangke hari kini ambo panggil dulu segala pamenan ambo. Ba itu keceknya malah gadi basane, tumpainyo gadi basane, pamenannya banyak nang kati enggak baru po jawi dengan ngapa mai. Bakato mama malakan duanginyo kini cuy kola dinanggadi jangan diulang nak 2 kali. Jangan disabui jona lamo-lamo hati mama bertambah bedo. Kini cuy kola lay nak kanduangi barangke kita hanya lai hari bertambah tinggi juga gadi. Ulah disarik na elante jarang mangkonyo pandan kabajelo. Ulah dek kecek dulu pandai urang marasai jadinya jadi. Badan kita nak kanduangi. Ndak perlu doleh kajina lain yang disabui jona lamo-lamo hati mama jo digaduenya. Kato sampai dari mamaknya terpasuk kini barangke di bawah bangkusan di mamaknya berjalan gadi basangan ya mama Laba jalan malam mamak kandungnya badu juga di besanai nak kandung jalan dahulu. Mamak main yang di belakang kok sasik mamak menunjukan. Tapi naninya malah siupiak gadi besanai menangi jo sepanjang jalan. Nanyo tangikan di gadi besanai bilo nagari kata cali. Bilo la kampung le katali awak cuiko melapan angguangan. Pai jo mama malakini, pai ka koto katinggian, ka kaki si gunung ledang.
Ala berjalan mama jeka manakan dia letang samo lanjut dia langkah samo jarang kain jauh panjang sambilan laput tajelo di barano. Dari jauh melalambik di jalan jauh bersarangnya hampir basuh bukit tadi daki basuh lurah dituruni nambah itu dia dan berjalan. So itu malah badan berjalan lah jauh kini dipandangi adang-adang mamak dahulu dan adang nanggadi dahulu ganti dahulu mendahului berjalan mamak jeka manakan. Ari basarang tuma patang lu sepandai-pandai berjalan secapek-capek melangkah tatap malam di dalam ribu detuan. Tatap malam melainnya dirimbo itu bana mela nasibnya kini tapi samantang kok itu naninyo mela kalau dicali nambah namo gadi basane nanari samalam malam itu basanda kawannya kayu mama pun itu pulo nanari samalam itu. Di mana lah orang tuma tampeknya kama nanti parantian orang berjalan namun berjalan tarwiju sadang keninyo dalam perjalanan buat di hari semalam itu mato nanindak jo namu lalu agak bapisahnya jo nagari sabalun mulai itu melakok dilik balun mencubo bapisah jo nagari janjo kampung leka bapisah jo rumah tak mencubo meninggal no mama sadangkan naninyo gadi basane hari samalam malam itu biduk si kapainya panjang limo dicaruk bana dalam-dalam mangulampainya tidur dalam rimbo mencari bulan kata bana mama bakuku lah ayam mentada ngala bakuku si ayam rimbo tandonya hari lah kanak siang hari siang sasiang itu keninyo tumagadi basane sarato jo mama kandunginyo matahari mulai kata ngabi malangka mama jonangga melangkah lainnya dari sinan lah tinggal tampik parantian dituju kampung Katenggi.
rumah mamak kandung iyo ndak jauh dari sinan satu lalita rasa kabanyalan tampaklah anjung paranginan di tampaklah anjung melapar anginan tandonyo kini rumah rajo tampak lola buenyo tampek lalu pudiang genei babencai li pudiang kunyang babencai mudi bago katenggi dipugali nak samo tenggi jonaranda iyo coy itu dipandangi di sinan hati malai bobana lalaki bana rumah mama satola ampir rumah mama la tampak du balang maso itu du balang menjago rumah dek rajo kini nyona datang du balang kini na aromat tampak lah orang aromat ka mamaknyo baru percaya orang nagadi baru percaya melarang nangadi baso mamaknyo jadi rajo ba itu bana melakini baru langsung naik ke rumah tumpak kapado bini mama inya nambah namo putih ambun suri ba itu kini nambini mama satu tampak nang kamanakan banamo gadi basanai mintuo la sanang pulo mancali bantu orang nang gadi kalau dicali malah cali bana kalau dipandang-pandang bana dicali orang nagadi kok potongan indak lo tinggal yo sari lo putih katan diamnyo sari lo sultan kajodonya anta ko anak kandung liau banamo sultan aliamat anak mama gadi basanai la dudu inyo nagadi bakato sinan mintuonyo pi dangakan banai ko rumah ko mananggadi iko nanggadi koma punya rumah walaupun kami nama buwe tapi nanggadi punya rumah ba itu bana dimintu ko air talatak tolong minum nasi nanado tolong makan mandangnya baik baso mintu yo lailang akarang nanggadi tapaso basanang sanang disanangkan hati dinanggadi sailo iko bana mintu patui tadayu mama ambo awak rancak budi pun baik patui kini mama dak talok pulang sampai lalu po di nagari coy itu kecek hati nanggadi dimudui indah nyokaban ala sudah minum jo makan la sudah marokok mama kandung nanggadi basanai la diantan katampe nyobili nanggadi spesial ba itu kini anak tunai lapai gadi basane latiboinyo ditampeknyo bacarito mintuo jo mamaknyo kini coy kola didik kandung ba apa ngana badan ki
Oh kini cuy kok lah di tuan kandung kalau menurui hati ambo raso secocok yo tuan kandung rancak dijapui aliaman. Rancak dijapui mola Sultan Ali Ahmad samanja inyo pai kagalanggang dak ada pulang sampai kini dak tahu di hati awak rusuh dak tahu di badan awak kurang sehat inyo basanang-sanang hati. Pai tuan japui nyo kagalanggang kalau tuan menjapui Sultan Ali Ahmad katokan nambo payah sakit. Katokan nambo melapaya sakit itu bana katonyo kini rupanya melana ninyo Sultan Ali Ahmad. Entong bermain mela karajonyo entong bajudi sajo karajonyo iyo tinggalnya di galanggang bajadi kini main di narani. Anak rajo nangka namanya dan etong sinan ayah inyo dek suai bapak jo mande dape undiangan setuju mayo rajo kini nangka pai menjapui Sultan Ali Ahmad. Menjapui mula Sultan Ali Ahmad nangka pai mula jale ayahnya menuju kini tampik permainan tampik medanan permainan baitu kini badaninya sadang deinyo le rajo tadi kalau rajo kini kapai tambanyo kapai kagalanggang ado du balang mairiangkan baduo du balang pai sadang ke rajo kabajalan dikawal du balang kiri kanan. Maalun lainyo tumarajo nagari iyo banamo Sultan Sabirullah iyo galanyo Sultan Rajo Ange baitu bana malakini indak lamo kini antaronyo sadangkan Sultan Rajo Ange ndak tanggung kini sanang hati kamanakan kini di rumah kini anak laka dijapui para lahiga Rajo Pai ndak tanggung lama perjalanan. Ndak tanggung malah sanangnya hati berjalan ninyo tu kini di ayuna letang sama laju di ayuna langkah sama jarang kain jauh panjang sambilan lapuk kajelonyo di barano dari jauh lambe di jalan jauh basarang ladake dulu tandung ladake malanya kini tumpak kapadola badaninyo naninyo mama lekadan itu asani yopai bajalan tabujo lalu terintang patah nambah itulah mama kandung padang ginawi di tangannya nambah jalannya jodoh balang lah banyak kampung lah nanta tampu lah banyak simpang nanya tinggal. Cuy itu malah badannya kini rupanya nan kini rajo tadi satu dicalik galanggang para tamu galanggang sadang nyuramikan rami galanggang bak kece inya iyo bermain malanyo ile kampung sekadar ado permainan nama ramikan anak rajo di mano galanggang sadarami anak rajo tetap ado sinang
di mano sabuang kabajadi inyo rajo tumanan tak ado anaknyo tatap madiri maalun sultan aliaman tandonyo geniang di tapian nyo isi malaya labu kacik liang bako kapannya tunggangkan tandonyo congkak tumayo yole kini di galanggang tandonyo santiang dinarami nyo tompang taruh kanang kuyu ba itu bana malakini nyo ambil tua kanang kalang itu inyo tumale kadenetong sadangkan naninyo sultan aliaman satu tadanga urang kabatanyo batanyo ali malakini mangko urang batanyo aliaman bapak kandungnya nalatibo tibo di sinan mala sutara joange maalun lainyo sutara joange urang baga nakana monyo tibo di galanggang kadene tong merah matonyo bentuk sago sonsong bulunya bentuk saganai ampadu katalingo inyo sarupo mala urang berang ba itu naliau sultan rajoange satu tibo rajo orang lacame urang ditakui memandangi untung bana ali ko ado untung di sinan aliaman sadangkan dan sultan aliaman entong menyabung lakini yo entong baju di tio ari di mano permainan adonan aliaman yo tatap sinan ndak ado pulang ke rumahnya ndak tekana mande jo bapaknya jo itu malah katonyo kini sadangkan sultan aliaman lanyo japui kini di dubalang satu tibo dubalang manjapuinya apa jawabnya sultan aliaman dangakan kini di dubalang jale dubalang ayah tentu perintah dari ayam bo tahu baswaya memerintah tapi tunggu dahulu ambo main nanti dahulu melanyo kuah putih nanti dahulu sabuang manang ba itu bana caritonyo tepaso dubalang kamanunggu apa keceknya kaditurikan dak ditan sabuah juo di nanti kandak lebih dulu ba itu kini dubalang dek pandai menenggang aliamat ditunggu baranti main ditunggu mulanya baranti main sabuang baranti maso itu latantu kala jo manangnya nan main pun ba itu juo latantu siaponyo nama mutui latantu taru nama elo barunya datangi bapak kandunginyo satu tibo meladak ke bapaknya meminta ampun pada ayah ampun baribu ya kali ampun di bawah tapak kaki di atas selo kawasaran kato riang, kato talompe, kato takwi, kato ndak sampai nambana, kato kamu sabui. Apa sababnya ya yang boleh japui ini? Apa sebabnya ambo kok dijapui salari ya salamuiko ndak pernah ya menjapui ambo tambah-tambah sedang dalam permainan baru kini cuba sekali ko ba itu bana katoinya
Onde nak kandung Sultan Ali Ahmad memang anggen yang itu madinarami memang congkak di tapian tapi pikiran yo nak kandung sasanang-sanang dalam galanggang nanawa sadang kamanyabuang jasa buang jo judi kabajadi kala jo manang kaditampul kini kok dalam yung kalabana biala na kala dipiti di hati kole yang manang kini balik lah dulu pulang mande yang sadang yona sakit bana kini mande yang kini sedang sakit bana ba itu kato sabananyo mandanga kece nanco itu onde kandung dangakan bana danga di ayam bokaban opati nak sanang doya hati ambo lah saminggu jo minggu kini kece awak antapo nang katibu nak sangko mande nang kasaki nak sangko ayado kamanyapu sangko kok lawan kini nang kadatang di sangko kok ado lelawan kabamain itu sajo ingatan ambo ba itu kece aliaman satu tasabui bantu itu dek tasabui mandi nalasaki indak tantu kala jo manang babalik pulang oh alia balik pulangnya ayahnya langsung ke rumah Masoi itu ode inyo tu Sultan Ali Ahmad nyo came mandeknyo kok iyo sakit ndak tanggung capek berjalan Yola tiba kini di rumah satunya tiba di rumah bapak pun lah tiba pulau nan di rumah satu kamulai naik rumah bapak kini galak malenga Ona mande manonsong anak liu galak lo mande satu tibu pane sekali Ali Ahmad kok ba itu ndak dapat dipercaya ndak bisa yakin pada ayah ayah menyabui tadi di galanggang basonyo mandi sedang sakit tersasak pulang badan ambo kala jo manang ndak buetong ko iyo mandi nala sakit ndak paralu piti di ambo bakato mandi kandung inyo nak kandung Sultan Ali Ahmad jan bapak buyong salaina memang ba itu kecek mandi kini cuiko diang buyong ko tadi nai mandi yo sedang sakit tapi satu nampak ang tadi pai jo ayah la cegak badan diri mandi cegak badan malah diri mandi ba itu katonyo kini ruponyo inyo yo Ali Ahmad sedang mangecek yo jo mandenyo mande baru mangecek bana yo jo upi gadi basanai nanyo kecekkan yo jo nang
gadinya suruh gadi batana mamasak gadi basanai nyondak namu kama masak di paso mintuo namu juoi di paso mintuo mela namu ju sadang memasaknya dalam dapur itu mela badannya kini nanyo kaban di gadi basanai satunya suruh di mintuo ambola bara lamu mintuo sajak lamati gaya ambo oh ambo adang makan mintuo adang indah suko orang sajo magia nasi kok taraso bana kana lapa barulah makan badan ambo nak mencubo dole ka memasak ndak tahu ambo de mintuo keceknya gadi basanai tapi di paso di mintuo tapaso lainnya ka memasak apola kini pemasakan sadang de inyo orang nangadi memasaknya suruh di mintuo tapi ndak cukui lelataan tumako inyo kini kama masak dikaton goreng indak goreng dikatokan gulai indak gulai oh apa namanya pemasakan tumasambava dagang sajo mai cuma samba malah badagang saja itu katanya kini satunya sabui macam itu mintuo lepas tu saja nasi masak malah sambal masak oh bakau talatak baru ate meja hidang selesai ali tibo gadi basanai masuk bilik dia gadi basanai malah masuk bilik baru berkata mandi kandung kepada Sultan Ali Ahmad iyo sanang hati yang yo nak kandung di mana galang garami nanali tampak di sini oh ndak tahu di hati mandi dona ndak angtenggang doyong hati kami lah tuo macam iko idui bak kece ang sajo ndak andanga doyong kece kami so itu bana malah katanya mandi satu tadanga macam itu tando patu ambo kamande kala jo manang ambo pulang kini Labara bulan malah buyang dak di rumah makan dak ada nan di rumah kini makanlah nak dahulu sudah makan kita barundiang memang ada nang kadi kaban barunya kini patu di mandenya indaknya jawab do kecek mane langsung sekaliannya kini tiba di kurisi lanyo hadapi meja makan buka sekali sungkui nasi satunya buka malah sungkui nasi baru bakuca iman di dado dan salaru salamu iko ndak mencubu namo dekini nasi lain sandueknya masak sambal balain you masak sambal malah balain you ba itu keceknya tuma badan ali ba ala kato ali aman batanyo kamande kandung danga di mandele sabananya
Siapa banako nama masak, siapa orang nambah sanduk nasi. Ko indah mandi tunjukan biar ndak jadi ambo makan. Mandang akato o ali amanai tadang ali iyo mangece manangi nanggadi oh di dalam bilik mintu ndak percaya oh di kece amo labang kini anak itu sedang menangi malanyo dalam bilik datang mintu main bau gadi bakato di sinan malanyo tuma mintuonyo onde nak kandung sultan naliaman kok mamasak nasi namode itu nama masak sambayo nak kandung oh itu namande tuma nama masak mangaluang mangecek macam itu keciang dak tahu dan memasak mode itu kecek mande kini bakato sinan aliamat salarwi salamu iko labara puluh tahun nambo di duya ndak pernah cuiko mande mamasak ndak nancokini dosan dua nasi calik di mande jale-jale kok lujue sama lujuenyo kok lintang sama lintangnya tapi sama bair yang di tangan nawa bara jompo itu bana keceknya kini kalau di kakak bau nasi mande kalau dikira bau bungo kalau di kana mae yang nyati kalau di ino namu gilo mae mandanga kece malah dari anak iyo tapaso mandi tupai kini tibo di dake rananggadi barunya calik sedang menangi nangi bana apa nanyotangin di nanggadi oh mangadu kini kamintu oh ampun ambo jak tadi ambo kece anjak tadi ambo katuan kamintu oh tapi mintu oh ndak percaya ndak lama do mintu masak ambo ndak pandai kama masak labara lamu ndak memasak mintu ba itu kece ambo tadi tetapi mintu pasoyo
labangi anak mintu ulah di ambo nama masa indah lo jadi hodali makan no mintu kini coyko malah dinanggadi dangakan kini yo nak kandung jangan lo ragu lah soal itu kalau ala gadi kini sama-sama jalannya mintu ba itu kecek mintu sama duduk lah sama makan barampe awak na sama makan ba itu bana keceknya kini sanang lah nak kandung kini boleh kita bersama-sama coy itulah kata mintuonyo ala kalua larang nang gadi nang tadayuk tinggal na lama tagulampe jari nanalui dicali badannya kini walaupun inyo lah bantu itu walaupun entong para sayang walau mabuk yo para sayang kok bantu main dak lo namu tinggal ba itu bana malakini satu tampak gadi basane hati ali ndak elok lai ayam pilih ayam sabungan makan barulang masuk padi baru tampak sakile baru kalian ruangan badata hati ali ba itu bana malah kini mencali gadi basane naninyo malah gadi basane ba itu pulo malah kini tabang dadok dalam rimbo nang kayunyo lape ate batu samota sirok darah kaduonyo tandonyo tuang oh kabatamu makan malah bersama-sama sabalun makan ninyo baduo bakato mintuo kanang gadi onak kandung gadi basane ikonan kakak kandung nang gadi anak mama kontan gadi oh anak kandung di mama gadi kini banamo sultan naliamat basalam lana sato batamu Allah basalam Allah badaninyo la tahu namo timbayo balik la makan bersama-sama barampi sama makan kini sudah makan la sudah minum olah ditat yang piring nangkum nasi nambalun nabi biasa kini ketampeknya la samo duduk ka ampeknya dia
Naninya malah gadi basanai sesudah orang lebih duduk. Inyo permisi lari dulu langsung ke dalam bilik dalam. Tapi walaupun dalam bilik balik dinding mandang ayu. Mandang rundiangan mintuonyo, mandang kecek mamak kandung le apo ga caritonyo iyo kepadu anak kandunginyo. Itulah dalam kini panganannya, tumpak kepadu lah badan kini nanali lah kaditanyo. Kandung sultan Ali Ahmad kini dicalik-calik bana badan ang kini ala gadang. Kini buyang Melayu lah gadang ba itu bana malakini. Kalau dicalik-calik bana ke dipeloi kini lah balambu di kacang lah patui bajunjuangan si buyang lah patui pulang ke rumahnya. Ba itu bana kecek mande kini manuri yang pendapat kami pado dikili tapi kain dijahit tentang kepalanya pado mencari naik kena lain rancak lali jobakonya naik. Rancak lali na ejo bakonyo ba itu kato mala badan kini mandanga kato mala nanco itu sadang di Sultan Ali Aman. Kini coy ko la di mande ko itu na mande curi token kecek mande yang botarimu tapi samantang ko ba itu ndak paralu doma kadan palamu paretongan ndak lo banyak bana. Pulang ma'alum pado mande tapi walaupun pado mande ka bapa ambo kamangece nangkato tu jale dalam parundiangan la bule sagolong aya jo mande letipi salayang kaduonya. Kalau nak badan malah diri ambo ndak mencari do jalan nang balikku ndak mencari pamatang nambah balik jalan kasinan nang biasa ba itu katanya kini. Oh kalau nan kandak dari ande sarato ayah kandung ambo nanindak lo kambo tumang bana tapi samantang ko ba itu. Ko iyo lah boleh semacam itu lah satu juga di basanai. Agi janji ambo dahulu ko ndak tambui besok 7 hari. Berjanji 2 kali 7 sampai ke 3 kali 7. Tapi kok lai pinta nang kabuli. Indak kalamu do pajanjian. Agi janji ambo dahulu ko iyo kita kabarale ambo kini dulu kabatara manarakan minyak cindung para mayo. Kalau lah sudah ambo tarak barisuknya batara di gunung ledang baru selesai ambo pulang di sini nalik dimulai ba itu kini. Oh katoa mengecek mandi kali amat obuyung dangakan bana kok banyak bana jawi ang kok bangi bapak kanak kandung dangakan di mandi sabananya mangko ambo jawi mode itu mungkin mandi indak tahu 100 jo ayah kandung. Na mati mandi gadi besane 100 jo mak gaeknya mati diarak tando tuje dekan duangai
sadang dek inya melaman de jomak gae entong dek memilih orang banyak kemari orang datang bayo antiok nanti botando batarimo labat tujuh malah tunangan gadi basana yang pieka jadi baindaan akibatnya membawa mati. Itu gunanya melambut tarak menarakkan minyak cindung para mayu pahlawan Sultan Baranganam kalau nan Sultan malah nambaranam urang tanamu di nagari kamano namonyo tahu urang bitau di urang turang tasabui saja dulu alabana lambu anak rajo tapi konda inge sabalun kane konda dikulime sabalun nabi besuk kanaya juo nang kamalu mendanga carito dari ayahnya nyopatui kecek liamat kok ba itu kami menanti ona kok ba itu malah kami menanti dinanti yang di mano ketikonyo kondak taluk 7 hari 2 kali 7 kondak sampai 3 kali 7 kami sabar menunggu buyong lah dia tahu kagadi basanai menangi jua orang nanggadi itu nan kato dalam panganannya. Kalau orang melain tak setuju orang anggap sulit mangai jale penyakit tak mampu domai. Sadang kaninyo ali amat salah seyetongan yon dekan duan cukui la alat siapkan barisu ari patang kami barangke Sultan ali aman nyodaki la buki nantengi lape kaponcak gunung lengedang sinan liaman kabata. Lapai ali dari rumah satunya daki melagun ledang tiba di puncak gunung ledang. Melaki sampai melaka tempatnya bermacam-macam cobaan banyak laurang nama ambil banyak pareman nama ragu.
Banyak pareman melana maragu, banyak pareman mahalangi. Tiok kelok lah kanyo ambil, tiok simpang lah kanyo ragu. Dinan suli urang mananti. Baik itu bana malanyo kini, antayo urang sabananyo. Pandeka labi maambil, lakanyo uji sultan aliaman. Tumana ninyo aliaman. Indak lo orang mela sumbarangan, anak di sultan rajuange, bapantang kala di galangan. Bapantangnya kala tuma di galanggang, bapantang takui dilawan, itu pulau sultan aliaman. Satu nampak melalawan nangka datang biar manusia, biar binatang kok manusia yo rancak bana nyo paca langka tigo nyo elo suri bak batanam jambu kencoba siang. Ba itu inyo tuma sultan aliaman, datang nyo kini asa datang nyo kini yo sari pandekan ta'ala sari laurang tak budi. Ba itu jo sultan aliaman sampai lah kini nyo kaponca. Cobaan mula kini malaki ka puncak gunung ledang. Macam-macam cobaan datang, dak tanggung cobaan tibo. Bajadi-jadi malanyo kini lah main kayu adoyu, na main padang adoyu. Ba itu bana malanyo kini, naninyo sultan aliaman. Karaman ayah dinyo adoyu. Indak do ragu-ragu lai, tampak lawan tetap mengajar. Ba itu sultan aliaman tibo di puncak gunung ledang. Satu tibo di puncak gunung ledang, mulailah tarak maso itu. Baka kumayan putih asok mendulang kau daru arum setahun pajalanan coy itu bana badaninyo unjamkan lutui nanduo. Takuekan malah kapalo satu meminta tampik nang karaman, pintanyo kini nanyo kandaan. Ya Allah tuangku rabi dangaken di Tuhan elo-elo ambo datang kamari kini. Ambo meminta malah pado Tuhan, nambo pinta koyo tolong lagi. Datanglah pado hari kini, kok dapet kandak badan diri. Ndak lamo janji jual mama, iyo sarato kamanakanyo sarato Tuhan malah kini. Satitik malah kato molawikan, sabingka kambo gunungkan. Jo Tuhan nambo bajanji, dak baru todo kini. Ba itu malah kece inyo ambo tarakan malah minyak cindung para mayo pahlawan sultan nambaranam. Ba itu malah dalam ceritonyo ala-ala kini sadang bakau yo kolak sadang kabaku sada sadang kaputih pinta sadang kabalaku kanda nalai nang kabuli. Ba itu bana badan ninyo kaninyo sibuyong aliaman. Alayo sikye malainyo tuma di batu mejang, kenala sadang sikye jadi pinta buli kandak balaku. Ndak 7 hari do indak 3 kali 7 3 hari 3 malam balaku nian. Waliaman tumai selesai tarak badaninyo babalik pulang ke rumah.
di rumah malah mandikan ruang satu lah tibuknya di rumah ndak tangguang sanang hati ayah. Sanang hatinya malah nanayanya saratu jo mandikan buang inyo lai capek malainyo tupai salasai laki malah pinta kini ba itu dalam panganaya rupanya tiba di hati rumah alabi duduk bersama-sama gadi basanai nala tiba la ditatiang ayat tu kini lata-lata kopi basusu laka minum badannya tadi sudah minum mulanyo kini dia dapat nayananyo kaban jale-jale Odik kandung gadi basanai sarato bapak jo mande simak kato dan akan bunyi nak kandak nan sakali kini lain dak jadi do lamo-lamo tu mati guari kandak labuli kambo tinggalkan naye cinduang paramayo iyo sarato minyak cinduang paramayo talatak di dalam botol ambo sangkuikan malah di bubuangan 100 sikit jo camin cukui lah badak nan jo kasih ba itu bana keceinya waktu masa malaki ambo babalik na minyak jan dipaminyak na sikit jan dipasikit na camin jan dipacamin na badak jan dipabadak. Kalau nya badak dipabadak, kalau nya sikit dipasikit, kalau nya camin dipacamin, sarato minyak dipaminyak. Kok cukui hari 7 hari, kok tiba malam 7 malam, biso nanindak tawalai ajalullah bilangan sampai mai. Ajalullah malah bilangan sampai ba itu kato malah badaninyo tu mana nambo kini minta izin kepada bapak jo mande sarato gadi basanai ambo ndak lamo do kabajalan baniat kini nak balai pai menuju tanah pagai sambil bermain main you mande sambil mo malaba main-main pai kapagai malaba dan ambo kok balai jo biduk gadang pelang lama nanti tangah labuan ambo kapai oh sanjoki ni mai satu tadanga ali kapagai yo mama
Pai sakang ali ranang ngadi masuk kadang alam bilik dang alam nama nangioba ibu ini ibu natatangi ota isa ini isa yo malang bangana badan nangambu dari bajanganyi kabajanyi bertambah pulo nyoma oh janji udah lada ali dahulu pangasa ampiang pangarak baru batangamu simpang tiga dahulu bajang anji sudah tarak kini udah kapagai pun Rolo dali onde dai nambah buru dai ka limo sundai dali nambah kajau ka ayenu nang yo bedo mama kasih bakai sabantu au nyoma oh dia lo sang oh mama tinggi bukitnya si jalan amunan di lurau nyak luranya tapi di sini batu bangatu kalau tantu oba soba itu indak tadong orang badan ambo kini labang hanya nantata amu mama onde ma malang bananya mama badan ambo bertambah-tambah oh mama janji udah oh ne mama oh mama
mati adalah indah tahu baso coiko mangkuk denamu wayo kan no mama